Be ti'n wneud? Mae be ti'n wneud yn weithgaredd neu'n gêm addysgol sy'n helpu pobl ifanc i ymateb i ofynion y cwricwlwm newydd i Gymru. Mae be ti'n wneud wedi anelu at blant a phobl ifanc rhwng 9 ac 14 oed. Dyma weithgaredd fydd yn ymateb i ofynion maes profiad a dysgu iechyd a lles. Cyfle i siarad a thrafod sut y mae pobl ifanc yn gallu teimlo'n gadarnhaol amdani nhw eu hunan a bod yn sensitif i deimladau pobl eraill. Cyfle i ddeall hefyd at bwy y dylen nhw fynd pam na fydden nhw'n teimlo'n ddiogel. Wrth edrych ar y cardiau sbardun a'r sefyllfaoedd gwahanol, bydd pobl ifanc yn cael cyfle i sgwrsio ar y trywydd gorau i'r cymeriadau, yn ogystal ac ystyried beth fydden nhw yn ei wneud yn yr un sefyllfa. Mae'r gêm yn addas ar gyfer lleoliadau addysgol ac yn ymateb i'r cwricwlwm newydd i Gymru. Mae'r weithgaredd yn ymateb i feysydd dysgu a phrofiad iechyd a lles ac ieithoedd, llythrennedd a chyfathrebu. Mae be ti'n wneud yn cynnig gyfle gwych i drafod safbwyntiau gwahanol a chynnig cyfle i drafod a chymryd rhan. Mae'r gêm hefyd ar gael yn Saesneg dan y teitl What Do You Do? Ewch i atebol.com.